Weh, den ndak seru kami, ngape tadi ndak nampak situ doh. Ndak nyo habis ndak seru je doh. Oke, masih bergabung bersama kami di Pusako Tour. Oh. Bersama 0871007442 ya. 42, Kampar Audio Community, New Metro Sound System, Manajemen Taufik Ahmad, Teknik Celampong Kolaborasi Pusako Tour yang berdomisili di Sungai Tanang. Dan Pulau Jambu. Yang dipimpin oleh Yang gapuak-gapuak. Yang gapuak-gapuak. Bapak Direktur Haji Ahmad Taufik sebagai Direktur di PT Ruak-Ruak. Yang bersubsidi. Bersubsidi. Ruak-ruak ado subsidi. Adong. Condo wak engkau wak subsidi tu ko. Ampang panjang gigiang mah. Pado, pado pawi gadang. Hah? Wang pawi gadang ko tando sonang. Ndak tando sonang lo, ndak congok. Yang haram makan nyo. Ah, ndak. Awak ndak yang haram makan yang itam-itam. Atau golak saurang tu inyo tu. Oke, kali berikut satu nomor kami coba dulu bersama DJ 1,7. Dan juga 2,1. Nangi long Azul. Apo nangi long? Mau capek strike bapo leh? Strike tabiang alan. Kalimo. Lagu apo? Ampek mah. Lagu apo leh? Dangon je lah. Alah, tadi. Lah pio. Pakai celempong. Lalu basabuin, nyo tu dio talingo dangon urang. So, kalau kayo je, motor bali lu. Cilok talingo. Pokok lah pio je lah tu. Itu dia. Oh, jandulin ni nyo. Apo nyo kami je, kalau nonton-nonton je lah, muah. Tadi ndak ado siko doh, nang. Hah? Ndak ado namo doh. Dan ciek ajo lah. Kali partamo. Dek yang nak kawin jugo di kampuang. Iko lah gadih samo den. Paliang bauntuang. Masuak? Setuju? Ka pasau. Setuju? Lanjut. Siko setuju? Setuju. Setuju. Yang di belah sampiang? Apa-apa nak kita setuju, urang amak ndak ni. Leh, elok lah duduak lu tu. Lagu nan kami nio ko, ye, setuju dek amak, setuju dek apak. Ko apak nan tuju apak ko nyo. Iyo, amak-amak ndak. Amak-amak ndak nyo, nyo nak gulio lagu layong nyo. Nang butak apak nan nyo. Nyo limo kali kawin pun lagi, yo. Limo kali kawin. Katuju dah apak-apak tu. Kali partamo den kawin jo gadih kampuang. Iko lah gadih samo den paliang bauntuang. Tiok ka pasau inyo suko pakai karuduang. Sayang saketek masakannyo. Obui lah ka obui, tumi lah ka tumi. Madak wang iyo. Hah? Lagu ko kampuang ong ujuang. Kampuang. Sayang saketek masakannyo. Obuang lah ka obuang. Ha, jantuang ka jantuang. Ha. Apo? Kangkuang. Kangkuang nah. Sayua kangkuang. Ha, sayua kangkuang, sayua kangkuang. Sakali-kali pongek nak utiang. Nah, lanjut, Muak. Musik. Kali partamo den kawin jo gadih kampuang. Iko lah gadih samo ocu paliang bauntuang. Iyo suko pakai karuduang. Sayang saketek masakannyo, tawuang lah ka tawuang, kangkuang lah ka kangkuang. Kangkuang. Sakali-kali pongek nak udiang. Kali kaduo den kawin juo di Jawa. Iko lah gadih samo ambo paliang satia. Iyo. Tiok ka paso inyo suko pakai kacamata. Sayang saketek masakannyo. Tunggu dulu, tunggu dulu. Sayang, iko lah gadih, tiok ka paso inyo suko pakai kacamata. Dan itu cako lah. Weh, ndak pakai kabaya. Tiok ka paso inyo suko pakai kacomato. Ndak, ndak berkacamata. Kali kaduo, den kawin jo gadih Jawa. Iko lah gadih samo ambo paliang setia. Tiok ka paso inyo suko bakacamata. Sayang saketek masakannyo Jawa. Jawa, ujuang. Maca lah ka maca, macang. Sumano lo? Oh, maco so awak tu maca so Nesia. Ah, itu bongak bajiko. Jalang, punyo awak ju lah. Ayam lah ka ayam. Ah, ujuang eh madak. Ujuangnyo nak pangkal ar. Maca lah ka maca, ah, ujuang tu. Maca. Ah, tia, uang tu. Lada lah ka lada. Ah, mantap. Sakali-kali api lada maca. Kali katigo leh. Tigo leh. Boh. Kali katigo, den kawin jo gadih Medan. Iko lah gadih samo den paliang panyogan. Tiok ka paso, inyo suko nak naiak sedan. Sayang saketat masakannyo. Saketat? Ah, Indonesia kita. Ah, yang ujung N. Ah, N. Ah, tadi kan sedan. Ka paso inyo suko naiak sedan, sayang saketat masakannyo. Lacan. Ah, lacan lah ka lacan. Campua jo ikan. Ah, campua jo ikan. Apo leh? Ko iyo Ayang N, apo? Ko iyo kalian ni. Ah. Sakali-kali campua jo tobuan. Campua jo tobuan. Kali kaampek den kawin gadih Bangkinang. Iko lah gadih samo cunan paliang sonang. Tiok ka paso inyo suko pakai salendang. Sayang saketek masakannyo. Awak Bangkinang. Ma, etek ko nang kacang nye. Macang lah ka macang. Macang? Macang nyo. Macang? Oh. Macang lah ka macang, kacang lah ka kacang. Campua jo tunjang. Mak, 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 Pak Haji ko. Bantuak awak, bantuak binatang. Kali kalimo, den kawin jo gadih kota. Ayo. Iko lah gadih samo den paliang palala. Tiok ka pasar, inyo suka baralala. Sayang saketat masakannyo. Ini kota-kota ni apa? Ko, oh. Ndak, o dong madak. Kota. Kota. Ah, cubo. Ah, cubo. Yang o lah. Alah. Ubak oi. Ayo. O lah. Kali kalimo, den kawin jo gadih siko. Iko lah gadih samo den nan ambo suko. Tiok ka paso, inyo suko pakai sok palo. Ayo. Sayang saketek masakannyo. Oh, gadih siko tanyo, ah, tanyo kebeb den. Toco lah ka toco. Nak tanyo kebeb dulu. Apo? Bang ancak nanyo beb yo. Beb. Beb. Yang beb. Apo suko masak beb? Heeh. Me tanyo ye. Ah, tanyo ado, Bang. Ya Allah, jan badan doso, ya Allah. Kami jan ju, ya Allah. Iko bagoranyo. Dek mancari piti payah tadi. Iyo. Apo masak rumah ni, yo? Apo masak rumah tadi? Nak masak nasi je ni. Nak masak nasi jadi yo, nyo, yo, nang mau tanyo yo leh. Ndak, ndak ado bang, ni rumah ni. Bel nak transfer lagi giang kek niniak tu, yo, mambana dah. Ndak ado tomuik doh. Pakai sandi tu, niak, kalau nak niak giginyo nak pakai sandi, sobek den dulu. Iyo, dek gigi ang balabiah, nang ibo dengan niniak tu. Alai? Bagilah. Kalau urang suko baimpak, masuak Hah? Sarugo. Ka impak lai gigi ang kini niniak tu. Masuak narako? Ha, balabiah. Hah? Nah, dia lah bengkui dek amik tu dek gigi ang tu, eh. Iko apo ko? Jauang ketek. Tengok tangan lah kaso leh. Suko mangaco simin. Apo lagu apo cako? Oh. Oh, siko. Oh. Apo makan awak tadi? Toco. Siko, yo? Toco ndak ado tadi nampak ambo. Ndak ado nampak di ambo. Toco. Ndak ado nampak di ambo. Ndak apo juo lah. Apo? Soto. Samano dah ado soto tadi? Ah, yang ado nampak di ambo tadi, ye. Lado lah ka lado. Apo tadi, Sule? Maconyo, yo? Wak no banyak makan ang tadi, Mang. Ah, apo makan? Apo makan tadi tu, Song? Tonggiong. Campur pitulo. Ah, Bang, jan cono tu no, Bang. Tasingguang wajik ko. Ndak ado masalah tu. Kambiang, Bang. Jolen tek, Bang. Kambiang ndak oro, Bang. Kambio. Yang o tek, etek. Lado lah ka lado, maco lah ka maco, sakali lali lado maco. Pusako tuo. Limo kali kau. Tongok, ongok. Awak bek 10. Mak, tolok lah. Kali kaanam leh. Dah, tolok noh. Adi dah limo. Banyak bana, Uyong. Kali kaanam den kawin jo gadih Bandung. Iko lah gadih samo ambo nan paliang bingung. Ha. Iyo ka pasau inyo suko pakai karudung. Sayang saketek masakannyo. Ung, ung, ung. Ha? Undang. Ebung lah ke ebung ang. Obung, obungnyo. Obung. Ka manong ce obung Indonesia kan obung nak le ebung no. Ah, baungnyo. Baung. Baung lah ka baung. Baung. Ndak tahu nongon erong. Ndak ada ndak suko baung tu, Kak. Iyo. Ndak lah masan baung tu dah. Ung, ung. Uang. Ah, tiang. Ah, tawuang. Tawuang alah tadi, tek. Alah. Kangkuang alah jo. Yang alun biawak leh. Bawang lah ka bawang. Ha, pas tu nyo. Hah? Lontong. Sarapan pagi. Tu sarapan pagi nyo nakan. Mamak acik-acik muncuang nakan tu. Elok ni, Cah. Bawang lah ka bawang. Ha, pas tu lah, ye. Joyong lah, joyong alang. Eh, alun lang. Alun lah. Joyong lah ka joyong. Ongok de ye nak baung ka pindiang. Kali katujuah de ye nak kawin nan mana-mana. Iyo. Iko lah gadih nan paliang de, nan paliang susah. Iyo. Iyo ka pasau, inyo suko nan malala-lala. Sayang saketan masakannyo, tawuang alah sudah. Maca alah sudah. Ha. Ah, kangkuang alah sudah, bawang alah sudah, maco alah sudah, lado alah sudah. Ah, ubi alah sudah. Ubi, oh, alun lang. Ah, oh, alun, eh. Ubi nak lek nasi, piring ubi tu. Pucuk ubi. Oh, pucuk ubi, pucuk ubi alah sudah. Pucuk ubi, ya. Yo, yang alah sudah. Kalau lah sudah, sodo ye. Iyo. Indak ado kan dimasak leh. Asik. Oke, terima kasih. Anjang ni, baju kan sehat orang. Oi ama, oi ama, jan dipaso deyen. Kawin jo urang tuo, raso asam duyan. Pikiakan deyen ko, makan taniayo. Deyen bujang imut, balaki jo jando. Oi ama, oi ama, jan dipaso deyen. Kawin jo urang tuo, raso asam duyan. Asik. La, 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 la. Tapaksa korbankan di den ko, indak ko ibo. Amak jo den ko. Anak ibo nang uang ni, yo. Kalau nyo den dipaso juo, bialah den tajun ka narenang ko. Hanyo dek harato den taniayo, saketek pun den indak manarimo. Biakanlah den mancari nan katuju, kok dapek nan di hati. Amak kan tahu juo. Kok kayo, kok bansaik, asal pilihan den. Oi, amak, oi, amak. Jan dipaso den kawin jo urang tuo, raso asam duyan. Oh, yeah. Usah kau tu. Bun. Yo. Ya, Bun, yo. Arok lah kalian. Usah korbankan di den ko, indak ko ibo, amak jo den ko. Kalau nyo den dipaso juo, bialah den tajun ka narenang ko. Hanyo dek harato den taniayo, saketek pun den indak manarimo. Biakanlah den mancari nan katuju, kok dapek nan di hati, amak kan tahu juo. Kok kayo, kok bansaik, asal pilihan den. Oi amak, oi amak, jan dipaso den kawin jo urang tuo, indak kan sasuai. Jan amak tadayo, dek pitinyo banyak. Jan amak mamandang harato jo bondo. Pikiakan den ko, nan kan taniayo. Den bujang imut, balaki jo jando. Oi amak, oi amak, jan dipaso den kawin jo urang tuo, indak kan sasuai. Terima kasih. Yo, Mak. Makasih ya, Mak. Amak balagu ya?